noj hmo na. Ib co mus noj fawm peb mus lub tshis na, peb ob plaub, peb rau leej, peb rau leej na. Lub tsheb no thiab lub no thiab mus rau lub no na. Ob lub lawm na, lub no thiab ob lub no na. Lub no thiab mus rau lub no. Peb mus thauj tshis na, hmo no tshis los thaj tsam 200 tus na. Mus kuv lub no thiab lub no thiab lub no thiab si lawm, peb lub no. Lub npog ntaub no si. Lub no ces coj tuaj nres nres no ces xeb tas pab tsav mus kom xob xeb rau yog na. Cov dab laug lub no, ces mus lub no thiab mus lub no ne. Thiab lub no na, peb lub no na, 200 tsis qhov 200 tus tshis ces mus peb lub no. Tab tom sib coj mus noj hmo na, mus noj fawm hlob na. Mus noj hmo na, mus noj fawm na. Hmo no muaj peb tswv tsheb, yog peb tug tswv tsheb thiab peb tug kav mab kos ces peb hmo no peb rau leej na, coob leej na hlob na. Ib leeg ua tsis laib, coob leej ua thiaj laib na. Ib leeg ua, kuv ib leeg xwb ces kuv nyoog na. Khaub caws thiab. Kuv ib leeg ua tsis laib na, coob leej ua laib na. Peb rau leej na, peb lub tsheb peb leeg kav mab kos na. Ib leeg ib lub tsheb no, ib leeg ib lub tsheb no, ib leeg na, peb rau leej na. Peb tab tom tawm mus noj pub noj fawm ces peb mus lub tshis na. Rau leej, rau leej mus na. No ob lub tsheb, ob lub tshooj thiab ib lub tsheb ib tshooj na. No peb lub tsheb. Tau los, tab tom noj fawm tam sim no. Rau cas, rau cas kuv mas kuv nyiam noj kuv txob liab liab xwb kuv. Ib pom koj tais, tais no, rau kuv txob liab tshaj plaws kuv tais no. Sab dhau cog npias ces los. Kuv tshaj no ces ib chim kuv tsis tau lwm ces kuv tsis haus. Thov nyooj ne, thib no, tim nib, thib no thov tim nib. Koj tsis pom no mas, no kuv nrog yog rooj zeb tham. No, peb noj fawm. Tus hluas ntawd cas yus tsis mob kav cees li muab ua. Yus twb tsis xav mob, tseem mob ces yus xav tias yus mob, yus tseem xav xwb yus tsis mob yus ua nyob. Tais tsis liab npaum tais no, tais liab kuv ntais. Thaum tsis tau ua tas, thaum tsis tau ua mas ntsia no. Ua tas ces kuv tuaj ntaus cov pob tawv. Ua tas ces khuav ib khuav. Ua mas kuv ntsia koj zoo kawg sis ua tas ces. Ntxias cuag tsis tau ua dua li thiab tau ntxias. Tais cas koj ua du rhuav. Muaj tus muaj nyiaj koj yuav tsis muaj leej twg mus yuav na. Muaj nyiaj tsawv os. Muaj nyiaj cas? Yog muaj tsheb li muaj 32 xyoo tseem hluas. Tsis mas. Kuv twb kawm no xyuas no tsis kav no. 32 xyoo tias muaj tsheb li muaj tseem hluas heev. Ntawd ntshe haj yam dhuav neeg yam. Kuv mas 40 xyoo kuv tseem tuaj tau, yog tsis muaj tsheb li muaj. Muaj li muaj Hmoob thiab. Nws pog ib leeg, nws pog coj tas plaub hnab noob nplej thiab ob hais tag liaj. Muab koj cov nchuav, mus ntawd ces nchuav pab tau. Nchuav ua ev. 32 xyoo, tib neeg hab li cas? Tib neeg hab yam, tib neeg hab yam. Kuv ntsia tus neeg mas ib yam peb niam ntxawm xib tub a. Tus neeg kab tias ib yam li ntawd. Ntawd tshaj 32 xyoo. Nws mas yog peb rau peb xya, tab sis mas tej zaum nws kuj laus sai thiab ne. Tab tus neeg zoo zoo. Neeg loj kab loj yam ntxawm xib tub ntawd. Tus neeg tsis tau, neeg ntsia neeg ua teb tsis zoo ntawd. Neeg ua khwv los? Tsis khwv. Tsis tus me nyuam. Peb tug. Peb tug me nyuam loj nyuam qhuav muaj 11 xyoo na. Poj ntsuam. Tus txiv, tus txiv os. Tus txiv tuag tom tsev txiv. Tus txiv raug txim ces tus ntawd ces muaj nyiaj ntawd. Tau tias peb ua txiv ua luam tej ntawd ces peb nyiam pes tsev pheej liam plhws qau yus txiv yus na txiv plhws kav hlau. Ntxias nyiaj siv ob yawg ruam los. Muaj kawg, yawg Paj Toog ne. Yawg Paj Toog tej zaum laus zog. Neeg muaj nyiaj, hais tias yog neeg muaj nyiaj lawm mas li peb phaj no nce xwb mas lawv thiaj li ok os. Li nej phaj nej mus mas kab tias nyiaj lam yuav pob ho, txij lawv phaj ntawd ces kab tias xuab xwb peb hmos ib peb hmos ib lab. Tau lub pom. Ua mas npaim thiab nyoog. Tsis yog tib neeg rog rog, xib tub lawm. Muaj tej hluas tias coj pem. Muaj neeg coj mus yuav. Es koj tshuav cov kwv muaj neej tsis tau mus coj mus yuav, yog tsis tau muaj neej. Yog cov tom ruam ntawd ces zoo li tam sim no yus mam paub yog zoo li tam ib hais yog yus hais yog lawv los yus tias yus tsis ok. Lawv yeej paub tias nyiaj thiaj kwv nyob ua cas cov laus muaj nyiaj tsuav yus ok. Paub tias nyiaj kwv nyob no yuav tej tug poj nrauj nyiaj tsuav. Ua ntawd mus xwb lawm, nws muaj li npoj thiab nws muaj av ntau thiab muaj. Nej tseem mus xwb xwb los nej twb pom muaj. Tus hluas nkauj hais ntawd rau kuv xwb. Tab sis tus hluas nkauj hais yeej muaj thiab. Tsav tsheb, tsav hom tsheb cov xab pais. Peb mus haus npias, kuv txwj qhaub cas kuv txwj tsav kuv tsheb nws twb tsav lawm, nws twb tsav kuv tsheb nws twb tsav lawm zoo tsis. Nej puas tau pom tsev? Kuv tus hluas nkauj hu tuaj hauv tsev haus npias peb hab. Lub tsev, lub hoob khiav pom, hoob khiav pom. Nco siab, yog yuav nws mas rau tsam kiag. Lawv hais xwb tsis ntseeg. Twb rov qab mus na. Mas rau qhov yus niam pem no tseem zoo nkauj thiab. Chụp phaib tau. Khiav mus thawj ib tug niam yau puag nram, ib tug poj niam poj ntsuam puag nram no hais lawm. Thwb ntawd ces koj yuav thwb ntawd nws tau thwb ntawd nws tsis paub tsis neb ua thwb ntawd thiab. Laj txawj ua cas. Laj noj ntawd nws ib txwm coj noj xwb ntawd. Noj tab sis yus tsis nyiam yus tsis ua, yus tsis ua no. Koj tsis pub nws ua los nws ua li, koj sim me. Yog nws tseem caiv txog peb hlis na mas. Poj ntawd tsis ua, poj ntawd tsis ua. Ntsia tus neeg tsis ua, tsis ua. Vaj Tsub lam tes mus lub ntsis coj Tsub mus yuav. Vaj Tsub xwb. Kuv pua no. Vaj Tsub nej tus tim peb tooj os. Nws lub hlwb tsis ceev zog thiab na. Txhob lag ntse nws kawm li ntawd xwb los tham lus li ntawd xwb los kav liam. Tab sis txhob lag ntse no tej zaum laib tab sis mas ua zoo thiab no lag ntse thiab ces lawv tham li os. Kuv nyob vam tshauv tuaj.